Şevekê ketiye malane ye, avik şerikî ketiye golane ye. Weylo kalê 80 salî xwe dane ser gopala, keç û bûkê dest bi hene derketine ji pişt çîtan û perdane ye. Ji desta me ya jêrî da radibû toz û kulxane, hinika digotin tewlê mejdane ye, nika digotin talane ye. Lê anê nika digotin kerwane, nika digotin qederê heştira barê miyane ye. Hay nika digotin şerê Tirkan û Gêsane, li pişta wana dewleta Alî Osmane, dîsa çibê tar û ale wale dane ser serê me Kurdane. Belê temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe bakurê Botanê gundê Roboskê em çûne zozanên Meymîna. Çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayê xwe em bisînî keremkin em hev re zozana bigerin temaşevanên hêja delal. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe bakurê Botanê Kurdistana rengîn em çûne zozanên Roboskê mey mîna jê re dibêjin û hin jî dibêjin mûmina. Vêdê em dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe yên dengbêjî Narîxan Cizîr jî ji bajarê Almanya heta Roboska hêja û her demê dilê hemî Kurdistaniya de 34 şehîdên we heyîn mejî û dilên we de dimîne. Her dem xemgînî tê bîra me Roboskî mixabin welê tê naskirin û tê nasîn. Em ni dayikên xwe ne, bêrîvanên xwe çend nêrînên we me bisînî. Xwişka min tu çawa nî tu başî? Wallahi tu sox bî se serê min, se çehvê min gelib xêr hatin, se çehva hatin. Em gelib we keyfxweşîn, ji wê dirê heta vê dirê hîn gelib xêr hatin, hîn se çehvê me hatin. Xwe dişwe. Navê te bi xêr? Navê min Besna ye. Xwişka Besna tu ji vê dirê tu ji Ne ez eslê xwe bêcihê me, min çîv hödanaya kirî. Xwedê ez hödanayê me. Ser çavê min xwişka min tu xêr silamet hatî. Xwişka min navê te bi xêr? Navê min Sanya ye. Sanya. Belê. Weke Sonya Sonya jî tu nêna sekine. Tu çi bevê kulgê û bevê bêriyê û bevê de. Yani Sonya jî tu nê tu nasekine. Ez ji gundî mergê me min şîv hödane hon kirî. Di roja Xwedê tu dayê Sonya jî tu nesekinî nasibê te. E wallah hîn gelek xêr hate. Hîn se çehevî me hatin gelek keyfa me te hatî hatina te here te se serî me hatî se çehevî me hatî. Dibêjim Xwedê tu rast dibêjî. E wallah ayne rast dibêjin. Te îro Sonya xwe de te îro çi îş û îş kar û barê malê kirin? Wallahi em hatî me penîr biznê xwe detî me penîrê xwe çêkirî me firibînê xwe xorî hînê hatine. Panîr vê de çêtin. Me penîrê xwe li vê derê çêkirî. Her hebî dest dilê hewe sax. Hela xwe dişta rodî ve tu gelek xêr hatî se çehevî me hatî se serê me hatî. Çawa sabi çawa tu başî? Ser çehvan memnun Xwedê ji te razî Xwedê te bê bela ki tu gelek xêr hatî ser çehvan hatî. Memnun tu baş bî. Mêvanên hêja Narîxan Cizîrî mêvanê me tu ser çava hatî tu xêr silamet hatî. Gelek spas xêrdar bim. Rastî ez gelek kêfxweş im. Xewn û xeyalê min bi cih hatin. Daxwaziya min a em bêjî piştî Şengalê û Mexmûrê Roboskê bê waya ew jî daxwaza min bi cih hat, xewn û xeyalê min bi cih hatin. Ez gelek gelek kêfxweş bîm û va dayikê hêja û her wisa birayên hêja spasiya we jî dikim. Ji bo min şerefekî gelekî gelekî mezin ez îro li vê derê hazir im. Hêvîdar im em rojekî xweş bernamekî xweş hev re derbas bikin. Tu saxî spas te kê ser çava. Spas, ser çava. Xwişka min çawa tu baş? Sax bê ser çava gelek memnûn çawa tu baş birê min. Ser çava. Xwişka hêja hatî vêca stranbêj. Ji xwe bêrîvan her dem stranbêjiyê we hene. Bêje ez bêje em ê tu serî lê danî deqine keyfa we bêgê. Min digot em ê ji wa dest pê bikin, ji xwe yê malê dest pê bikin. Ê de bilo hûn ê strana bêjî Narînxan dibêje ewilê bilo dest pê bikin. Em ê li we vegerînin. Da boş e, da bila. Heyran derabin hoyeman hoyeman Davçên zozana diloyemana Xwedê Kebruka çêkin hoyeman hoyeman Ji gul û rîhana diloyemana Xwedê Kebruka çêkin hoyeman hoyeman Ji gul û rihana bi hoyeman hoyeman Kebruka çêkin hoyeman hoyeman Ji gul û rihana li hoyeman hoyeman Heyran derabin hoyeman hoyeman Davçên gêrêka diloyemana Xwedê Kebruka çêkin hoyeman hoyeman Ji darê tevrêka diloyemana Xwedê Kebruka çêkin hoyeman hoyeman Kebruka çêkin hoyeman hoyeman Gul û rihanan hoyeman hoyeman Hey mumê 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 mumina min da Êwe hey mumê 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 mumina min da Gavra min dayê Gavra min dayê Mumine paz beyke Mumina min dayê Mumine paz beyke Gavra min dayê Şevanan bebexti kir mumina min dayê Şevanan bebexti kir gavra min dayê Ay vezar şirin seri kir mumina min dayê Vezar şirin seri kir gavra min dayê Tu hawara me nehat. خودی من اشیال هوا بیم قصیر و معافی بیکن اره خودی خودی. نم شیری بریا لی دوی مد دستک دو گرد بی مکر پیلی چی چه کوان فکینه کاشیرتا نشوته. کوان دو ربنه. بجا خاصیت نده بقیه رو هوارا بشه تشیر شوتان دیه. نمایا. خاصیوم چه رحمه خدا خدا پیغمبر شو روزی بسم الله الرحمن الرحیم ته چه چکرنو و پنیری خوش خوشیری خو میخال کیر می خز دست که ده هیوی نوی لیکن میکر پانیر مل تویری کر اوی هاویل رخا ها. اوا اووا وی یو از کلینم از کم لیرک. از او جه خم اوده بلیرک از خم هگم پانیری خو ده حوزه درست کر از پنجاری خو خم نو به لیرگی اما خین دولت کوده. اما ایرو زوزان میمینو اما پانیر خوشی چکی لورگا خوشی چکی ماست خوشی چکی ایشوش خواهم ودن zaten. خوده این ست چه هوا هاتن خیری خوده. اول قمرجی هون شانسلی نه ایشی و کلگاه هدا چه مجیدانی نه ایشی هم زوزانانه. 50 derece cizî germ e. Em bi çi cizîrên hû gelê germ. Em li ba tovê ji şikira Xwedê boş e elhemdülillah. Ji me navê te pirs ken. Navê min Amîna ye. Xwişka min tu ji kî milatê yî, tu ji kî gundê yî? Xwedê ez yî me, ez neviya Hesêdînê me. Hesûdîn û. Erê. Ew ji wê Elûdîn û ew ji wê Elûdîn û navdar e nexwe. Paşa bî. Walla. Ji we re dibêjin dînemêr. Ne wele? Belê. Wê tu her hebî xwişka min hêja û delal. Pîrê min paşa bî. Belê. Ji gundî kirir. Ev min ji şî fêdane heya kiriye. Ew ji sindî ne. Erê xwe deva zozanê sindiyan e, meymînan e. Em ê lê em sihorê tînê êvarê çîn mala xwe û Xwedê pêxember ji we razî be. Ji miletê sindî ya gelê zor xwe hene. Rêber sindî heye wê dê ez silamê xwe rêkî jê re. Birayê min ew jî hevalê min e. Miletê sindî ya gelê zor xwe heye. Belê wela zehf in rehma Xwedê. Erê yê li vir rexê jî hene. Sê çar pênc gundî wan ê li hire. Zêviya û Sê gundê we hene ne we? Erê êkmalê û hedrîş û. Xwe sê gund ava ne yanî yên vê de yên Sindî ya sê gund tenê ava ne. Ê welê ev ne hemî Sindî ne. Belê. Erê ço pênc gund. Ka navê no hemîşka bîje. Oliş, Êwilê, Zêviya, Hêdonê, Êkmalê, Hedrîş. Ê ê em jî goya nebîjî ê. Erê wela. Mijo tu tu dema tê vê de bêriyê Zehmet e, ne zehmet e? Xwedê zor zehmet e. Zor e, Xwedê zor e. Em ê borî çîn, heçka em ê filingo hatînî çên em eşîrê de piştî xwe pene yoşê me yê çê ye. Ne ne hê tu ciwan e. Ne ne Xwedê yoşê min ê çê ye. Min gelek xemê xeydê mazinê xwarine yoşê min ê ez ê kuştîm. Xema em kuştîn erê Xwedê em bon. Xwedê silametiyê bide tu her hebî Rabbî. Pêxember ji we razî be memnûn. Xwedê kêmasî neket. Ez ji dayikê Rêbêskî me. Belê. Ez dayika Yükselî me. Çavê min Xwedê cewabê xê cinet Xwedê sabrê bide hewe. Razî bit gelek memnûn hîn ser çehba hatin. Temaşevanên hêja dema 34 ciwan bombardumanê hatî şehîd kirin ev jî dayik ya dayika Yüksel e. Xwedê Teala cewabê xê cinet Xwedê sabrê bide malbata. Pêxember ji we razî bitin Xwedê pêxember ji we razî be hîn ser serê me hatin ser çehbî me hatin. Qusîra me ji efî bikin em şîrê xwe em wan mijîl em nehatîn bi hingê civata we. Pirsgirêk nîne tu hatibûya dengbêj hebîn bes tu nehatî. Erê Xwedê hebîne ez nehatim. Erê wela. Xatirê te. Ser çehbî min hatin xêrî silamet xêrî Xwedê ser çehbî. Xêrî Xwedê. Dila dilêm Evdalê îro sêya sibe çar e. De kula dilêm Goranê îro sêya sibe çar e. Ala kem baxe wal min de badar e. Ala kula dilêm Evdalê min nizanî ne delalê dilêm xelkê kuştiye ne birîndar e. Xwedê wekîle teknê tu da gel spihiye. Hem bû zirav ye, hem çeşme ye, hem cihê destnimîj e, hem cihê ketin av e. Ev ev elamet yê qiyametê ev ke bo qil te hûnê. Walla ma me xwedayê xwe ma dê kî didime. Me jî beloş e, hece hevalê deniz dibîje. Em mecbûr em hêsa ji xwe re çêbikîn û ava me yê salek kêm e û me zehf av nîne. Navê te bi xêr? Navê min Jiyan e. Jiyan. Wey ser çava xwişka Jiyan, tu her hebî. Jin jiyan azadî. Navê te her dem devê ser devê hemî gelên Kurdistanê ne. Eynî. Evet. Xwişka Jiyan tu ji kî gundê yî, tu ji kî miletê yî? Ez Rûbiskî me, ez keça Mîsê Evdûyî me. Û min ê şî bêjiya kira ew ji eynî Rûbiskî ne pismamê me ne. Em hatine vê derê, em li vê derê çî bêrî. Ji xwe em ewilî çûne Tanînê, zozana me ya Tanînê. Em bê jî bîn bes ew gel ji me dûr bî û zozana me gel dûr bî me neşê em biçî wê derê. Em hatî me pazê xwe kirine vê hudana ya ferqa kesê ji me nîne em hemî xwişk û birayê yekî eynî. Ema zozanê vê de şiyê de xweştir e ne weye? Eynî. Wê de ov nînin. Wê de ova berfê ye, vê de ova konî xweştir e. Eynî. Ova vê derê gel ji wê derê xweştir e. Ew ova berfê ye, eve ye koniyan e, eve xweş e, cemidiye ye, lezeta wê xweştir e. E. Erê wela. Sibeh hûn tê hûn êvara diçî hûn? Em sihorê saet dehê em ji mala xwe tên û em êvarî saet pêncê şeşê em diçin. Pêncê şeşê. E. Îşîv em ê vê dibîne, em ê vê kûrgahê de bê heta sibehê. Bila ser çava. Mal mala hewaya hîn bên gundî ji cayî dî cihê we heye hîn lê rozin û rabin û bixwin û vexwin û ev dereş eynî wasa. Gel savê xwişka jiyan. Xwe dişte razî bitin gel bi xêr hatin. Em gelê keyfxweşî Ve çend sal e tu tê vê bêriyê? Eve 10 sal e ez têm. Ewilî xasiya min çi? Xasiya min feqîrê yaşlî bî ew dî bî êdî neşiya biçit. Me got vica sira me ye em. Piştî te kî ye? Piştî min wela vica ez nizanim. Min hiş çi bigîneyî nayê? Ez bêje piştî hewe hêdî kes xwe bêrîvaniyê re nakin. Xwedê bawer ke dê wesa bitin. Êdî piştî me kes xwe bere nakitin. Xwedê em gelê pê keyfxweşî. Xweş e, sebrê me têt, em havalêkî, em ay xwîşkên êkîn. Sebrê me pêkî têt, em hişare dikîn, em hişa xwe xwe dikîn, axa me ye, miletê me ye, em mecbîrîn axa xwe sahîb çixivî bibîn. Mecbûrî xweyî derkevî axa. Eynî em mecbîrîn. Tu hevî xwişka jiyan xatirê te tu binî xêrê xweşiyê. Hîn gelib xêr hatin, hîn ser çava hatin, hîn ji birayê me ezîz in. Hîn gelib xêrê silamet hatin ser çava. Spas. Mama tu çawan î? Tu baş î? Serê me gelek xêr hatiye, ser çavê me. Navê te bi xêr? Osman. Birayê Osman tu ji bêjî an Roboskê? Nexê ew Hudaneyê me. Hudane. Eh, ew Hudaneyê. Ew jî nêzînkî bê. Ev gundê hîn tê re hatine vî buş. Hudane. Eh. Me no tu çorê terk kiriye. Belê mama. Em çûne Gulyozî. Em mehela Şantî heye. Belê. Jiyana me nuh li wê derbas bit. Ev e zozana me ye. Em hire Xwedê dane. Belê mama. Memleketê me ye. Oxa me ye. Oxa me ye. Ev 50 salê me li heye derbas bûye. Heke Xweda em nebêjin niho pêve jî çî me maye em ê li heye derbas kîn. Ev 50 sal in he te çi dî û çi nedî? Xwedê mama ez ji te re bêjim. Belê mama. Yani ez gelo ji te re nabêjim. Ne ne hema te. Me zorî dît Belê. û me zehmet dît. Me nexweşî dît. Piştî em ketin xweşîkê Dîsa kuştin û nexweşî û qehr û siqintî û neyîn heta niha elhemdulillah wê derbas dibe. Vijê ji niha û pê ve ma Xwedê, Xwedê xweşiyê bidit. Xwedê silametiyê bide. Xwedê ji te razî bit. Em gelek keyfxweşî dîtine hewe. Me, gelek xêr hatin, ser çave hatin. Xwedê emrê te dirêj kit. Bê temaşevanên ji em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê ne Zozanên Roboskiya. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Ser serê me, ser çavê me. Hîn xêrê Xwedê hotin min guher hîn çawa ne. Sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Miskê ye. Miskê. Xwişka Miskê tu ji vê dî, tu ji der dî, tu xwe bidî naskê? Na wala ji gundî Nîre he, min şî bi Hêdona hûn kêye, mola min ê li Bêjwe. Tu ji Nîre hatî bê? Belê, em ê li mehela Hêdonê, Şontî mehelesî. Ne Nîre hî însanê gelê pratîk û çalişkan e. Belê belê. Ne wê bi gorê gon û belengaz û bîdeva ezman. Ne rehma Xwedê wala tu ne tu rehma Xwedê bi devê ezmanî. Tu her hebî. Hîn ser serê me hotin. Nîre hî Brahîmê Findî heye. Erê wala. Ew çi yê te ye? Ew xolî diyo min e ama ev yekî. Wala ew zelamê camêr e. Ew e Egît e biraziyê wî ye. Erê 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 ew xolîn diyo min e. Xolîn Sedîq e. Min nizaniya wala. Belê wala ama ev yekî. Tu her hebî xwişka min. Xwedê ji te razî Bica be. ev dêrxwînên tu çêdikî Belê. tu çend roja dayê tê dikarî çêkî? Rojê da siyon çoron. Nawa ye? Belê. Maşallah wala tu zîrek î. Siyon çoron. Hûn evên mêşa kevn î, hûn zîrek î xwişka min e hêja delal. Belê. Hûn her hebî. Xwedê ji te rodî bid bê min gelê. Roja te çawa dibore vê dê? Roja me şik elhemdulillah. Em hotîn vê derê, em pêniyê çêdikîn, em biznan dişîn, em hotîn bêriyê. Ew roj em pêniyê çênekîn, em bi kedê dikîn, em goro dikîn. Hema her dibê tu xwe li tiştê mijûl kî. Ê Xwedê sabê min hev nayê belê. On gure, on dixwîne. Heçî pê xwe çêkit em şiyê xwe din yekû de. Hegû hindik ve em dîn êk rojge ew çêdike, rojge ez çêdikim. Ca ew roja ez pênî çênekim, ev ê îşî dikim. Hema vala mû nika bi ser. Erê walla pe destê vala hon deng cên na. Erê walla rast e. Destê bi tenê deng cên na. Hoca dê xwînê te em dikulî birênî. Mivanên hêja. Ha dêrxwînên te pîroz bi wila toz ez tu çêtî destê te sax be. Xwedê ji wan rodî bid birim ser serê min gelek memnûn. Çelto jî tu derbenê çelto jî çêtî hûrê eynî ne weye. Belê. Ca dibê firattir bi me. Bişkê zî ji we pehintir dike. Belê. Dest pêngon ewîn êxin me het got biçîkon. Em wan jî dike ew jî ji wana pehintir in. Pênc taloşê gî dikevin ba bona. Tu çawa çêtî ku tu nîşa me kî? Ji xwe ez jî fêm nakim. Li virên hêja ji xwedî ji xwe ez nizanim lê. Aha. Hemû tu toyê re derdêxî ne weye? Belê. Malê me em em bi hecê do çekin, bi hecê do çekin. Evo nîvê ji di keşîtan têxîn berê ley mulheret bi gul. Bi gul. Hegi fitine fitine ye hemû huso rêza. Hegi te yê xiz berê bi gul il nîvê. Him jê so bi gul toza çekin. Ha. Hemû ne holî bin ro dikî? Ê bi mila ret kim, bi hil ley dixwî pê. Wala min îco tev li hev kir. Wala min mîrotelî di. Huso bê min na conî ta so. Hegi me ley ziviro. Erê. Huso çêd bi. Hemû heye bê min hê. Huso bi gul. Wala baba otomatîk e destê te de. Wala bile teknîko te spihe. Bici kevşiyel te kê gonî. Eva me xwe çêkeyîn wala. Ê kurê me pê siprolê ji min birîn ma kun kirin. Toyê te jî ji dire heva girê doya. Belê, belê toyê min girê doya, 15 doxînan em serêk ve dênîn. Belê. Em kîn saşî dikin, em kîn doxîn. Hemû her lazim e. Ey wala, em difiroşîn, biro dergî wey te ji xwe dikire, tu bi ser şola xwe. Belê, belê. Ki doxîn, ji xwe, ji xelkê. Hemê vê heş xwişka xwe bikirî. Wala zê dim te her we ser çad û çavên xwe eva hindik e. Ez ê evo dî jê vakim eva piçke. No wala xwişka min, heqê te em nerî te naçêbe. Na. Ev Kedo jinê û kedo zehmet e. Na bilo birim. Her hebî. Xwedê ji te rozî bit birim ser serê min. Spasê te dike tu binî xêrê xweşî de. Xwedê ji te rodî bi hîn ser serê min hotin ser çehvî min hotin. Hîn her hevin hîn ser çovê min hotin. Ser serê min birim. Saxbî. Ka tu çawa nê tu baş î? Saxbî ser çavo. Xwedê ji te razî bit. Navê te bi xêr? Navê min Zozan e. Xwişka Zozan ji xwe Zozana da û navê min Zozan jî bi. Yani ez gel hiş Zuzan tu ez her dem her dem bekî kê jî ez navê wî jî dêxi Zuzan. Eyvallah. Qet hewce nake em navê te bixî Zuzan. Ew xwe Zuzan e û Zuzanên Kurdistanê de. Eyvallah. Dişta razî be. Rojê te çawa dibû tu ji kî miletê yî tu xwe bidî naskirin? Xwedayê Şirnexê ye gundikî me. Gundikê me lê bawer bike Şirnex de Miletê we gundgê melî piratî, çalişkan, xwendevan tu kes tunî ne. Ey wala rast e. Ne wele? Aynen. Yanî ez gelê hiş miletê gundgê melî dikî çunku xwendevan û zana ne. Ne wey min gorî bon û belengoz û satanî û cûnî û bêrgêr û bozxî û belengoz in. Gelê çalışkan in. Rastî jî gelê çalışkan in. Ey wala. Tu ji gundgê melî kî malbatê yî xwişka Zozan? Xwedê ew ê derê nizanim ama. Malbata te, mala bayê te ew. Şî kirê ez hatîm here. Tu çend salî şûl? Ez xwedê 17 18 salî tê hebe min şî kirê. 17 18 salî ma tu kî malbatê bî mal mala bayê te navê we çi bî malbata? De ji bîra min çaw. Mesela em ê bijî Zozan. Keça kê bî gundiyê Melî? Gundiyê Meliyê mereq bikin. Yê bijî gel ev madem navê wî roja Xwedê dayî çeleng e, çira tu navê bayê xwe ji bîr dikî? Hey Xwedê ez nikar. Ji min ji behende we got. Na kiça çelengî me. Lê tu xwe belengoz û pîçeng û pîper î. Wala bawer ke. Aynen. Ne belî ye, gotin belî ye, ne weye? Wala bapiyê min jî maşallah nav bi deng e, dengê xwe yê heye. Yanî ku bêjim te? Navê bapiyê min Mendalî. Me çend sal e tu li vê dê? Xwedê eve 20 sal. Ve 20 sal. Ey wala. Emrê te rûviskê bû. Ey Xwedê. Bico bêrîvanî on tu bêriyê on tu hemû îro tenê hatiyê. Xwedê eve eva 10 sal te heye bêrîvan. Ey wala. Tu bêrîvana Zuzanoyê. Dewlet tu her hebî. Û Xwedê silametiyê bide te û tu binî xêr û xweşiyê. Teşekkür te dikim abê. Xêr hatî ser çava hatî. Xwişko hêja navê te Sonya ye. Maşallah ji Xwedê re birayê Sedîq. Sonya xwe da zeheş hazir kir. Helal bijî wê. Destê wê sax bit. Ew ku ne wesa biya navê wê da ne Sonya bit. Hêja Sonya tu maşallah gelê pratîk û jî hatiyî. Xwedê ji we razî be. Xwedê kêma dibe em çi bikin. Ne weye? Belê. Wellahî navê te yê kî Sonya tom ser boye. Heyla. Ere wallah. Hêja dayika te li te çon boye te? Xwedê dayika min piştî min hes nedike çi zarok be navê min ke Saniye sê çar girî piştî min ê nan be. Ey walla. Got piştî Saniye nan. Eve Sane ey walla. Ke Saniye. Ey walla ke Saniye. Wê roja te çawa dibû vê de xweş nexweş. Xwedê roja me gelek xweş li here dibêrit. Em tên penîrê xwe çêdikîn meselen heta êvarî bizinê me tên em diêşînin şîrê xwe serê ber dikîn û em xwe li vê dê mijî li dikîn gelek xweş e zozana me xweş e. Îsal ava me kêm e bes ema cayê dê xweş e şike elhemdulillah piçkê ava me yê têtin û xweş e her û em pê here keyfxweşî ne. Eva jî dişa min e ez ji mirovê me yê qazê. Ez ewên e ez ewên rexê ku dive xweş e. Ev yekê li te gera. Xwedê eva zalimê min vî li min gera. Bilê bigere. Bilê gera. Mêvanên hêja ka me birêne ka zelamê wê çi dibije. Bije xwedî dengê botan ez girtime û em bernameyê çêdikê. Ne baş e. Xwece Osman telefona xwe lê dayo min jê re noçel. Bila deqe gil Hecî Kerem bigerhet ez ên hûge bêjimê. Mêvanên hêja em ên hûr zelamê wê bigere ez ê lê bigere ka em filmgê vêce jî no çêdikê. Belê. Çe Hecî. Birayê me biçîk e zalimê wê îsala çi emra emir bêne Hecî Kerem gel zalim kî nestê li hemû. Bira merheba. Alo. Kerem ke Elo qurbanê ka çawanê tu baş î? Wey lê min dilê wî xwe te çi zanî ez e. Te zanî ez e vêca. Bro walla tu zelimê ceknasî heciyê delal hêja. Xwedê tu li xwişka min tu li xwişka min saniye gerayî me bername çêdike bêje telefonê deneket em piyo mamûl te mamû Osman te gerayî. Hecî Kerem Xwedê em ê li vê derê gêtiyatî bin kepra me ve em ê gel taxivîn û Çira tu nehatî? De bilanê tu jî xêrî xweşî de mênî Heciyê delal. La ser çi hevo, ser serê min ser çi Hecî Xwedê rehetiyê bide saniye li vê demê hin stran jî yê ji me bijira bide gotin em diyarî te dikî. Tu safî ser sirê min xêr sirim. Heve me xwe jî jî safî kir. Ey wala Xwedê ew jî safî te çawa zanî tu yê hatî cihede te dîl meger ha ey wala. Bêje tu kî stranê tê diyarî Hecî bikî? Xwedê bine vijê hevala min li dir hev Ne tu tenê nizanî bêjî. Xwedê ez tenê Hema lê piçkûç. Xwedê ez tenê heyla bê. Tu zibê 101 li ve moê strana bî ew salawata didin. Erê salawata din birî erê wala. Xuşka me ya salawat e. Xwedê ve 1500 sal em salawata didî. Em nimêja rojî digirî. Elhamdulillah em Misliman î. Lê bi Xwedê nêv me de jî gelê hene xirab hene. Ne xwişka min. Belê xirab li hemî dera ne qencî hene şikir ji Xwedê elhamdulillah. Ti zibê 101 liv Xwedê ve 1500 sal em dua dikî dua me qebîl nebiye. Zina Xwedê dê qebîl bibe nebêje. Duayê me Mislimana hemî qebîl dibin. Xwedê Teala. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed tu her hebî Xwedê Teala wey dilê te çêkê xwişka min e hêja û delal. Û tu hema salawat to dewam ke dua ji qemercî min re jî bike. Miradê wan bibe her du jî. Miradê wan bike. Xwedê emrê wan dirêj ke, miradê dilan Qemercî me. Niho heta heft roj di miradê hewê bibe. İnşallah miradê wan veke inşallah. Xwişka Sonya xwişka min hêja Xwedê ji te razî be. Derê welam dua ji we re dikîn. Zebeş hazir ke hevalê qemercî. Werin em ê zebeşê xwe jî bixwî. Ev zebeşê he yê Nehmet Bozkurt'in mala min e yê hinde jî şîrîn û xweş in. Te çi ji vî panîrê bikî niho? Her ro hûn hemî didî yekê. Xwedê em sê çar mal xwe dînê ke em dîn yekê îsal ava me nîne em bikîn tê de. Em dikîn qozana em hêvê nî lê dikîn cemedê tavê nê de cemê dînî nû. Em ê niho parçe parçe kî nû kîn sitlê xwe bîn me dînîn bo zalovên xwe de û hema wasta ê Xwedê. Hûn hemî bêrîvan her ro didî malgê ne waya? Ê em di sê mal. Hem di sê mal xwe dînê ke em dînê ke yî hema dowa çêkire. Amînayê çêkire û min çêkire. Ê me hatka tenê çêkire. Îro ev tenê çêkire. Ev jî Xwedê zîde bike. Mêvanên hêjo panîrê zûzano e. Vî panîrê hûlî spehî û delol. Em ê niho vî panîrê he. Ev panîr dibi zirviçe. Yani em diko bihelînî. Belê em dikelînî sihayî em beqlê de dikelînî dênî sifrê de. Mêvanên hêjo ji xwe qemerciyên me nizane zirviçe çi ye. Em ê we bielimînî. Em ê bêje hûlî parçeyê yê vî panîrê. Em ê şer re bihelînî jî. Hûn bixwe hûn ê hor bibî. Hûn ê bitir bibî va zûzan. Ne birayê Sedîq. Navê te mij bî. Xwedê navê min ji xwe dikim likê de medîne. Ek di qozê. Ez zozana Xwedê da me û destekê da min navê xwe li min kire kire qozê hema da ne. Xwişka min a hêja û delal. Ve 40 sal e navê te qozê. Xwedê em ê navê te dergişî. An bila Kurdistan be, an bila Zozan be. Xwedê navkê xweş dên. Ehij navê xweş e dikim. Navkê xweş ama ka te çi? Ma kaş Kurdistanê xweştir û Zozana xweştir çi heye? Hema bike Kurdistan navê min. Erê. Mêvanên hêja navê xwişka min ji îro pê ve Mekiye Kurdistan. Mekiye Kurdistan. Belê belê belê. Nav dinê bi û tu her Razî bi ser çavê min hotê birê xwe bike dirhe. Belê. Em ê ho em ê panîrê xwe jî hûr bikî. Panîrê xwe jî em ê çêkî. Erê em panîrê xwe çêkîn hîn jî bixwin ka panîrê xweş bixwin. Belê. Pêca yê helandî xweştir e zaf. Ê Xwedê helandî xweştir e. Ka bila em nebixwin em kiçikane. Ka kerem ke bixwe me tê. Yê bihelînin. Em ê bihelînin. Belê belê nane bila ji te re bihelînî zaviçka xwe seba konyên cemidî va zozanên xweş ji xwe û çêdike zat. Erê ew bila çê bike dibirê hem. Her hebî Xwedê silametiyê bide. Wela me çav li va da da çadir serê me dihat. Em xweş kî Xwedê Teala tab kir me dibije hêdîka. Dibije hêdîka xweş bike zîde welê zîde neçe. Xwêl pişte xwêl pişte. Xwê pişte ye. Em ê xwê jî bikîn. Em ê niho Eh belê. Em ê niho xwê jî bikî paniyê xwe. Em ni zozanên ni dayikên xwe, xwişkên xwe, va zozanên holê xweş, ni xwişka Kurdistanîn em û ev xwêya kû de ye xwişka me? Xwêya ya penîr cida ye. Ya panî cida ye belê belê xan bê. Erê. Xwêya panî. Xwêya panî ya korê ye. Ya korê ye belê. Milê Sêrtê û Bitlîsê wa de her ca sewa cehde hene xwêyên korê. Xwedê patînin em dikerîn ji ereba em dikerîn. Em ê xwêya korê jî lê bikî. Ne te hemî kê xwê. Ne pe ne cê tu sovitin on çi tê xerob. Ne wê ne nebe qibihetê ne ca bî şûrov. Ne tiştik lê noy. Tege em lê nekin çê no. Em cê sato buzdolabî de reqit bit. Em kin dewlik o nov sîro nov pîvoz o ne têxin bin o xê de ji zivistanê re. Em ji zivistanê re. Temaşevanên hêja ne ji xwe dibije. Kuçê hovînê bo vî kodînê. Yê lazim bibe çile û konînê. Panîrê temîz û tebaxê em ê bo vî buzlaviya Kurdistanê yê lazim bibe çile û konînê. Sedîq û Uzmanlî bibe mêvan Yê bide wan meyvanên ezîz û delal. Ne were? Delal û pêkîne maşallah wala te toza te ji pîrê çêtir maşallah got ew pîra sêr te got erê. Her hebî û dest û dilê hewe sax bi. Çavê min hatê dengê botanê tu gelê bi xêr hatê birê min gelê keyf xweşîn tu hatê here. Îsa çavê min. Spasiya her çi. Belê mêvanên hêja em ni xwişkên xwe ne vêca ve soniyê Sonya xwe da panîr anî. Ne navê wê Serva ye. Qese bi navê Xwedê ke. Ne ya jiyan. Eynî we ye. Ku tu çanî tu baş î. Tehse serê min se çavê min. Ev xenîmet ya Xwedê ye Sonya nê. Erê biro ya Xwedê. Tu xêr hatî biro. Me got tu sax bî. Me got panî got hezê çêkî. Me got zirfe çi got ezê nû çêkî. Em çûn kurgehe cida zeweş kê qet. Maşallah maşallah. Yani gotiye bîkê bîne lez û bes sivga malê dîsa be. Xwedê hema xezîr û mê û mêvan hema her sivga malê Sonya ye. Erê Xwedê hema Sonya biro. Tu çawa tu baş î? Sixiya te se serê min se çavê min tu xêr hatê tu se çava hatê. Ev xwarina kê tu çêdikî? Xwedê ev xwarina şivana ne nobdora ne. Wallah birayê şivan navê xêr. Navê Ramazan. Birayê şivan Şivanê hêja û delal, Remezanê hêja, xwişka min a hêja Gulê yê saş tewacî ji te re çêkirî, Xwedê şivanê me tê hor bibî, tê betir bibî va zûzanim. Maşallah ji Xwedê re ne hûn pratîkî wela, wela hûn qedrê şivanê xwe digirî. Bine Xwedê şivan in tu ez tine me cibîrê qedrê wan bigirî. Eya welleh rast e. Erê Xwedê gel Em ê qedrê şivan bigî bila şivan ya pazê me bigire. Erê Xwedê biro we ye. Eya welleh rast e. Deqe ne şîvê pêz. Û em zirbiçko xwe vê diçî. Paniyê xwe, keşkê xwe, ne we? Belê wela we ye. Wela tu her hebî dest dilê te sax. Jiyana me sewê çendê ye biro. Heke penîr nebe, mas nebe, çîr nebe, min çi xwe van zozana? Ve çend sala tu dizanî? Eve çend sala bêrî, eve pêşe sala bêrî, em berê ne bêrî bîm. Belê. Erê Xwedê. Te çi tiya berê? Berê Xwedê min biçikên min hîr bînim, min matê zarê xwe dikirin û. Belê. Erê Xwedê, em nadibîn bêrî xesiya min çi bêrî, heyna min çi em mecbûr bîm. Boya kevên hatê hemî xesiya û bêrîvan bîn. Çû ser dilovaniya xwe bîk bîk bîne bêrîvan. Belê. Xwişka hêja panîrê zirviçî jî çêkir. Em ê zirviçka xwe jî nanê xwe jî vêde bixwî. Çaxa qaçax jî em ê vexwî vêdê. Hez dem ez tîni ziman. Sîg û panîrê me 100,000 car ji hamburgerê û post Dostên Ewropa xweştir in. Werin Kurdistana rengîn jiyan bikin mêvanên hêja û delal. Werin Zozano. Erê Xwedê bije werin Zozano bire. Selamu aleykum. Bira tu çawanî tu başî? Ser serê me, ser çavê me. Gel xêr. Birayê Sabrî em gelek keyfxweşê dîtina te û hevaliya te û mêvaniya te û tu her hebî. Gelî memnûn ser serê me hatê. Tu toxima xwe, ekîba xwe hindî li gel te hatine qesta me kêne ser serê me hatê ser çava hatê. Em gelek keyfxweş în. Tu gel bi xêr hatê. Sabrî. Birayê Sabrî jiyana gundê Roboskê ser çi ye? Xwedê jiyana gundê Roboskê berê sinir ticaretê hebî. Gozê xwe, pazê xwe ji vê derê dibirin Îraqê. Li wê derê ji xwe re dana ezraqê tînan. Piştî midetkê wê ve çû qurucetî çêbî. Jiyana vê miletê genelde ser qurucetiyê çêbî. Piştî hingî dîsa sinir ticaretî çêbî. Bijo nuh sinir ticaretî nîne. Komir mimirê hene li van deran e. Xwedê komirê me jî naşin. Heku komir biçin a memleketê me ev van derana hemî ocax in, komirên me zehf in, madenê me yê heye. Îca vê govkê naşin. Îca em ji em hêvî dikîn li gelê. Jiyana vê dê pêti se pazî xwe yekî. Yanî tabî kî se jiyana vê derê genel der se pazî ye. Gundê Bêjo he, Kiryo re, vê derkê ye. Îca tabî kî ev me deke quraqlixê çêbîye. Ovên me aha berê ev ovana Yanî tu nedikarî vê govê bidê vê ovê, eva niha hemû hişk bîn. Ovên me gelek kêm in. Ê wela. Belê belê tabî ki quraqlix çêbiye Xwedê gelin nexweş e. Rabbê alemê li me bê rehemê înşallah. Bereket û xweşiyê bidin memleketê me, huzûrê bidin me. Em hêviya dua dikîn. Ev barış süreci güye heye. Em gelek hez dikîn. Em hemî desteklemîş dikîn. Em Kurd û Tirk em biroyê êkîn. Em hizirkî surecekî xweş biratî bibirînîn êdî dilê kesê neyêşitin. Gel bi xêr hatê tu ser çavê min hatê. Saxbî birayê Sabrî spasî te kir tu bînî xêrê xweşî. Gelî memnûn. Silav bi rêz. Hemî memleketê me ser serê me. Berî temo şevanê hêjo em niho li Roboskê ne. Birayê me Sedîq jî gundê Hodanê însan yê navdar û camê ye û em spasiya te dikî birayê Sedîq. Tu çawanî tu baş î? Way tu sax bê, tu gel bi xêr hatê, ser serê me hatê, dengê botan, tu gel bi xêr hatin, ser çava hatin. Ez Sedîq Silêman, Feq Hesen ji gundê Hodanê, Ser hudûdê Bakur, Başûrê Iraqê, em niha li hudûdê Bakur û Başûr de ne. Zaten vê de. Ev der e Başûr e, Sonoyê Başûr e, ev der Bakur e. Belê. Yanî pîş me va mêvanên hêja Başûrê Kurdistanê ye, Zaxo ye ji vê de û her va. Milê me yê çepê jî Bakur e, Kurdistan e. Vê de Kurdistana Bakur e, wê de Kurdistana Başûr e. Belê. Ev der zozana me ye, navê vê derê Meymûnan e. Zozana me ya kevn ye, berê de were em yerliyê hereneş. Em eslê xwe ji Sindî ne. Em bavikê Sindiyan e, Sofî ne, Sindî ne Sofî ne. Û em li gundê me yê li here û em çend gundê li vê derê û berê hudûd nebî, ev hudûde nebî, malê me li vê derê bîn, bîra min tê de biçûk bîm. Ev der qapiya pezî bî, ya dewara bî, ya çoyîn hatinê bî. Hemî cana çar eskerê hatin here. Her çar esker babê min bîra min tê dikirin havalên xwe wey qapiyê bî. Hatin û çûyîn û Zaxo û Dihokê û Mîsil û Bexda û miletê me û çûyîn û hatin û jiyana miletê me heta bi Behra Wanê, heta bi Qelsê, Qels û Bazîda, heta bi Serhedê, Sêrtê û hemiye ser here bî. Jiyan ser here bî. Sax bî em spasiya te dikî. Pêşwaziya te dayî me tu her dem xêr û xweşî de bî û tu gelê sax bî. Memnûnê te me. Spasiya we dikîn û gelê bi xêr hatin memnûnê we me. Qemereçiyên me jî hûn gelê bi xêr hatin ser çava hatin ser serê me hatin. Spas her hebî. Memnûnê we me. Belê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe em çûne. Zozanên dewlemend û pîroz Narîxan Cizîrî îro mêvanê me ye û tu ser çav bihatî tu xêr silamet Gelek spas. Bi rastî ez çiqas bêjim têrê nake ewqas îro ez keyfxweş bîm. Te surprîzekî wisa xweş li min kir te ez anî. Yanî mirov dikare bêje jiyana min a borî jî ber çavê min re derbas bî û ya werê jî ber çavê min re derbas bî. Ez gelek kêfxweş bîm. Gelek spas ji bo karê we jî serkeftin dixwazim. Rojekî wisa dewlemend me derbas kir bi hev re bi rastî. Tu ji me re strangê bêjî hemû tu kîj gê bijî me qebîle. Va bêriya da ne va paza û yanî vê xwezaya spehî de çiya bilinde te nabîne gur sobîne naçinî û vêca vê stranê em diyarî hemî temaşevana dikî û kerem ke. Kurka dîna min ê diga çiya bilinde la te nabînim la te nabînim. Wey malîna min ê diga gul sar bûne la naçirpînim. La naçirpînim. Wela min ê sond xwariye bi sonda mezin ez ê li ser çavê te yê reş û berek re tu car dila la nahebînim. La nahebînim. Wey malîna min ê digo keçkê gundê we zozanê la me gerandin la me gerandin. Ola min ê digo lawkê roboskê wê bedewin qîzê gundê la me helandin la me helandin. Wey malîna min ê digot wê terî la hate û terî la ku derî. Keçkê dînê min ê digot tu haterî la pir bedewî la pir bedewî. Deng û dilê te sax be û te mêvan xemgîn kirin pê te. Gelek spas. Hêvîdarim xweş bê li gorî dilê we bê. Bi rastî înga mirov sa tê nav dewlemendîkî xweş de gotinê stranê ji bîra mirov diçin. Nê vê xwezoya spehî de min got te stûdyoyê zêr jî bi way va paza ne spehî ye. Rast e ka biçikê wê ve her teqama min ya qet kin kir. Ez xweş te dûr. Tu tu li wê de bî min got ne we tu hatî ez heneka dikim mamoste. Her hebî nanê xan deng û dilê te sax be. Em spasiya te tî tu gelê sax bî. Spas gelek spas. Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê em zûzanên dewlemend û pîroz Roboskî em hatine dawiya bernama xwe pêşerojê de gundê diyê cida, zûzanê diyê cida, bajarê diyê cida di ser mêvanê mala hewe ne. Silam û rêşa ro xatirê hewe.